Amen. Tabuka makabaktiata manuguton. Marede mahita sian dukede mursaolas ayat sada do ayat 2. Marhite-hite guarni bata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus do guarni ton di porbadia natu palangit do tanaon. Amen. Di alo debata do akan ajukat roha alai dilihod do asini rohana tu akan serep marroha. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita Ali Tuhan debata bargugu nasu atu dosan jala parasi rohana sumurung dipanggil roham neng mangulu jala mertua hami sugut nungaragam dalana di baik koma nungguli rohanami asa utada hami hatu au sugut di baheni upaserep hami manumayang rohanami mangidu siako seleho mato dim nabedia itu kami asa porsia kami di holong ni roham di kami saya hutangion kami masoaram nama ngapoi kami ditiki para sirohaon nuaing asa sapang kami Tuhan uluan napi naradim di kami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Sundangi roh
Tatangi homa patik ni dibata Imasian Galatia 5 ayat 1. Asa saut malua hita ubain naripalua Kristusi hita hot mahamu jongjong atong jala unang beolo hamu patuduan ni auga parhato banonan atong rap mangidugugu mahita Tuhani lo mangula mulawan pasti nai ali Tuhan debata pargugui mahami mangulaw na humbar tepatek mi amin. Tato poti madu satta ali Tuhan debata aman Tuhan nami Yesus Kristus podo debata perguguna suatu dosan sitopa nasana adong paruhum natigor namanguhumi jolma manusia narodo hami tu jolum mana poti dosa nami akanahu ula hami marhidesian pangalasan nami di patikmu ima marhidesian tubuh-tubuh ni rohanami narwaing nasian pakateon nami nasuture ro di panguluan nami disahisap ni rohanami nata masih tudo hona uhum hami alan di nami alani nata sosul bagi dohami nuaeng alani asima roham di hami ale di batanami perdikan basa jala pasir para siroha doho alani anak aholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami sese sama dosa nami saluna jala suruh mato dim perbadi itu rohanami bi asa tarbain hai mangoliho di bagasan hati goran do hawe diaun gabi saat kami tuang uluan na sora sudah na pinar bagagam diaka na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tabi kima hata baga-baga taringot tu hesa asisani dosa. Songodo hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuau. Hamu akan aloja jalan sorat. Hupa sonang pehamu. Buat hamu ma agwaku tu hamu. Gurun hamu ma sianau. Aina labok doau jalan naseret marroa. Asa dapotan hasonangan to dimuna. Ai labok do agwa jalan yang do haunau warsatun hasang apa ma di batana gijang amin. Yesus mari
Dawege ma hatani debata turpuk diari mingguon imasian 2 Musa 4 ayat 1 ayat 23 tajaha memberkati soring hami maja ayat 10 songoni nang seterusnya 2 Musa 4 ayat 10 23 dungi laho masih Musa mulak tu si Jetro si matuanai didok matu ibana wa luas ma'aulau asa mulak au tu hanggiku akan adi Mesir asa wida manang namang ulu penasida dungi nasi Jetro matu si Musa lau maho mardame-dame jadi dibuan si Musa majol manai do akka anakna jala dipahudul nasida tu halode asa mulak tu tano Mesir ditiup si Musa hutuk kok ni debata di bagasan tanganna dungi dohono matu raja Fir'aun sono do hatani Jehovah anakku syahado Israel songoni masahatna mertua ma akan atwangion hatani bata jalan nau pewsa amin